Килдерил магӀарда рещтӀин. Амма бищун божарал жаниса гӀадамаца гӀарцухъ нахъаса вичун чара къосун хутӀана. Гьедин кьалул вацазда гьоркьоб ккараб рикьиялъ рукьби рахъана гьесул, гьанги букӀаралъуб тун. Сугъралъа МухӀаммад-ХӀажи. Шамилица киналго наибзабазда амру гьабуна Килдерил мегӀер щула гьабеян ва тушманасда данде рагъизе хӀадурлъеян. Имамасул амруялдалъун Юсуп-ХӀажил бетӀерлъиялда гъоркь муридзабаз Килдерил мегӀер цебеккунги кӀиго нухалъ щула гьабун букӀана. Наибзабаз хандакъалги рухъун, мегӀер рагъуе хӀадурлъизе байбихьана. Шамилица кинабго ярагъги, къайиги, тӀахьалги, байтулмалалъул хазинаги, хъизан-лъималги гьенире рачана. Имамас амруги гьабун, сверухъ ругел гӀандадерилги Гумбеталъулги росаби рухӀана. Цинги гьес ГъазимухӀаммадида амру гьабуна ГӀанди гӀурул дандбитӀараб рахъалда бугеб гӀачӀабалде бакӀ щула гьабеян ва гьениб 13 гӀарадаги лъун хӀадурго чӀаян. Имамасул хьул букӀана, сверухъ ругел магӀарул росабалъа кумек щвелилан. Килдерил магӀарде рахаян имамас абуниги, гӀандадерил ва бакълъулазул гӀадамазул дагьал чагӀи гурони гьенире рачӀинчӀо. Гъумекиса ГӀабдурахӀманица хъвалеб буго, гьезул росаби рухӀиялдаса имам цӀакъ рекӀехълъун вукӀанилан. КӀаратӀаса Гъунире хъизаналги щвезарун, тӀадвуссун вачӀана ГъазимухӀаммад. Имамасда цадахъ Веденов вукӀарав 14 наибасул Килдерил магӀарда анкьгояв хутӀана. Врангелил аскаралъ сагъри-кьо бахиндал мутӀигӀлъи лъазабун, гьесухъе рачӀана Унсоколо, Игьали ва цогидалги хьиндалазул росабазул гӀадамал. Шамилица Врангелие сагъри-кьо бахине гьукъизе Бекьдерил магӀарда хундерил наиб Инквачиласул дибир тун вукӀана. Килдерил магӀардасан дурнабаз балагьарав имамасда гӀурусаз сагъри-кьо бахунеб бихьана. Килдерил магӀарда имамасухъе Гъумекиса мугьажир ГӀумар вачӀана. Гьес Шамилида гьикъана: «Я имам, дур хӀукму кинаб бугеб? Гьаб сагӀат дун гьанивейищ гочинев яги вугелъувейищ чӀелев?» – ан. Имамас абуна: «Дида дунго цохӀо хутӀаниги, кив вукӀаниги, гӀурусазда данде вагъизе ракӀалда буго. Дуего бокьани дихъе вачӀа, бокьичӀони мунго вугелъув чӀа», – ян. Мугьажирас Шамилида абуна: «Кинха, имам, мун цадахъ аскарги гьечӀого гӀурусалгун вагъилев? Дудаго бихьулеб буго дагъистаниязе гьаб магӀарде рахине бокьун гьечӀеб куц. Дуца гьелъул пикру гьабичӀищ?» – ан. Гьелда данде имамас кьварараб жаваб гьабуна: «Дица дуда дирго ният бицана. Мун хӀинкъун ватани, дуего бокьараб гьабе, тӀокӀалъ дие суалалги кьоге», – ян. Шамилил калам рагӀидал, ГӀумарил кьер тӀуна ва гьес абуна: «Дуда гьедин ракӀалда батани, Аллагьас кумек гьабеги, лъикӀаб хъван батаги», – ян. Къо лъикӀ гьабулаго, имамасул квералдаса убачги гьабун, магӀил бералги цӀун, нахъе ана Гъумекиса мугьажир.